Иртнӗ 7 ҫулта Чӑваш Енре 206 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлнӑ. Кӑҫал вӗсен хисепӗ татах ӳсет. Халӗ шӑпах ҫӗнӗ ҫуртсене ҫӗклессипе электронлӑ аукцион иртесси пирки пӗлтернӗ. Республикӑра тата ултӑ фельдшерпа акушер пункчӗ хӑпартма палӑртаҫҫӗ. Кашни объектӑн пуҫламӑш хакӗ 4 миллион тенкӗ ытларах. Хаклашу ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче иртмелле. Унта ҫӗнтерекенсемпе килӗшӳ тусан яваплисен ҫуртсене 90 кунра хӑпартса хумалла. Ҫак ырлӑхпа Канаш районӗнчи Асхва, Вӑрман Енӗш, Аслӑ Мами, Пӑрачкав районӗнчи Ивановка, Етӗрне районӗнчи Саваткино, Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Арланкасси ялӗсенче пурӑнакан халӑх савӑнмалла.